Вон. Це насушалось. О! Це насушаля. Діля у насушаля. Тим толя у насушалось. Во. Во скане, дрягме, адгай, даугира. Даугир, вон там ще. Воды много. Ваш бал саки стрейси, кадира, вино рук. Я же не очень конь, нет. Никакой это не. Во. Все каи руда, во. Ты считай, вот тут и. Сушады нет. Чуть-чуть-то спал, чаевые руки. Вон та токси слоксин сматут, во, фильмуют, во. Это не у руки-то и. Degas krauvė 99, ta pat vaisvėlinų sąs. Smegenų auglys, vėlyvas periodas. Va. Į kaimyną nuvažiavau, į vaštakį pasakė, bareikia bavarksiu, tas gyvulės nebelgs savo. Kraus, nakap, kraus, vundų. 60 hemoglobinų. Niekur ne į kabinų išau rungs jau. Sušalus visą žemį. Ну, як аж прийто, я вам пасакую, коли вважав про шаль, мон хемоглобин збавав 60. Ну, кап, кап. А ти ай мінтіс, я про шаль, і пасите, лікав тик тут, пасітем жем. Гражет, ап, ну, беруся, воїну то. Пірмяв на повальгі даву, спринг даву, коли на пратусі. І швазю, скоро іштрокш, іштрокш, карта своті, рейка, коли найпавальгі сану. Тоді я вже ностяв. Užtrokždavo. O dabar jau nėra tos didelį poreikį, kada gaunu, kada negaunu. Bet navirškint skrundės, tai navirškint vidurė, navirškint. Bės pėskanė. Šlapoms nesilaikų. O man į suborčiai, bet ką trupužės gaiškį, žiūrėk. Tom paleik. Kol žinot, pamačiau. Ne vandens, nei maisto, niekur, jokį maišim. Iš šiandien nieko nieks nevalgysiu, viskas. Jokį maišim nėra. Kas to, pradėčiau mūsų kvėpti, syk su tom žemėm. Niekur man vandų netink. Nu, tinka sausa, jau visą žemį, jau nieko nesakau. Drėgmė jau man skaniau buvo valgyti, kur draugiau drėgmės. Matam, išlauk, čia nekuriant ir. У меня пинг там. И моя дочь покончила с собой. Кровь у нее хорошая была. Все. Мы тогда то смотрели. Сейчас уже много лет она, я ее не видела. Ну как, она не проходила, не лечилась. Не подготовилась даже на это. Ну хорошо. Знаете,